Hari ini, kita akan menjelajahi destinasi wisata yang mungkin belum banyak diketahui. Tetapi penuh dengan pesona dan keindahan alam. Terima kasih sudah mampir eksplor dunia ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yuk kita lanjut. Yuk, kita sambangi bersama destinasi wisata di negara Burundi. Burundi, negara kecil di Afrika Timur, tidak hanya kaya akan sejarah dan budaya, tetapi juga menyimpan keindahan alam yang menakjubkan mari kita mulai perjalanan kita. Pertama, kita akan menjelajahi Danau Tanganyika, salah satu danau terdalam di dunia. Halo teman-teman, kita lagi berada di Danau Tanganyika, yang konon dikatakan bahwa danau ini dulunya adalah merupakan danau yang sangat berbahaya. Kemudian kita sekarang berada di Danau Tanganyika ini. Kita dengan bersama, bersama dengan teman-teman yang lain. Thank you. Airnya yang jernih dan pantainya yang indah menciptakan pemandangan yang tak terlupakan. Ayo, lihatlah keelokan alam ini bersama-sama. Sekarang, mari kita menuju pegunungan Burundi. Dengan puncak-puncak yang menawan dan hutan-hutan yang hijau, tempat ini menawarkan trekking yang menantang sekaligus pemandangan yang luar biasa. Dan jangan lewatkan Kuiburi National Park, rumah bagi beragam flora dan fauna. Mulai dari gajah hingga spesies langka, ini adalah surga bagi para pecinta satwa liar. Berikutnya, kita akan mengunjungi Istana Gitega, bekas istana kerajaan. Bangunan megah ini mencerminkan sejarah monarki di Burundi dan menawarkan pengalaman wisata sejarah yang mendalam. Sekarang, mari kita menuju air terjun Rutana. Keindahan alam yang menakjubkan dan suara gemericik air yang menenangkan membuat tempat ini menjadi destinasi yang sempurna untuk bersantai dan menikmati keindahan alam. Lanjutkan perjalanan ke Danau Weru yang menawarkan keindahan alam yang menenangkan dan menjadi tempat istirahat yang sempurna. Aktivitas air seperti perahu kayu tradisional akan membawa Anda lebih dekat dengan kehidupan sehari-hari masyarakat sekitar danau. Selanjutnya, Mari kita kunjungi Kibira National Park, hutan hujan yang menakjubkan. Dengan keanekaragaman hayati yang luar biasa, tempat ini menyediakan trekking dan safari yang memikat hati para penggemar alam. Eh, nah, tu me fikah apa? Kamu Taman Nasional Rufubu adalah rumah bagi banyak satwa liar, termasuk kuda nil, buaya, dan berbagai spesies burung. Jelajahi kehidupan liar yang luar biasa sambil menikmati pemandangan sungai Rufubu yang mengalir deras. Pulau Ngosi di Danau Tanganyika adalah destinasi yang unik, berkeliling di perahu tradisional dan temukan pesona pulau yang tenang, lengkap dengan pantai pasir putih dan kehidupan laut yang menakjubkan. Akhirilah perjalanan kita di Pantai Saga, pantai cantik di tepi Danau Tanganyika. Dengan pasir putih yang lembut dan air yang jernih, ini adalah tempat yang sempurna untuk bersantai. Berenang atau menikmati matahari terbenam yang menakjubkan. Semoga perjalanan kami ini memberikan gambaran lebih lengkap tentang keindahan alam dan kekayaan budaya yang dimiliki oleh negara Burundi. Jangan lupa untuk terus mendukung saluran ini ya guys. Dengan like, subscribe, dan bagikan kepada teman-teman Anda. Sampai jumpa di petualangan berikutnya!